Fi yw Nghara James, chwaraewyr canol cae I Cymru a Redin. A heddi dwi'n mynd I roi gwers ffitrwydd I Heledd a OTJ. Angharad, ti'n mynd I fod yn ffein efo ni rwan, dwyt? Chi'n barod am y sesiwn? Dwi ddim. Lle da ni'n cychwyn ta? Cynhesu? Ie, nawn ni dechrau gyda stretches bach. Yn gyntaf, nawn ni ddechrau hyn. Pa ymarferion ti ddim yn licio neud ta? Ffitrwydd, be chi'n neud heddi, dwi ddim yn hoffi gwneud. Pa fath o redag ydych chi'n neud fel arfer yn y tymor? Ni'n neud llawer o redeg heb y bil. Pitch runs, so mae fe'n eithaf galed. Yn enwedig yn y tywydd yma. Ond na, bydd e'n hwyl. Faint o bellter ti'n rhedeg mewn gêm fysa chdi'n dweud? Rhyw 10 I 12 kilometres. Be? Eithaf bell yn yr gêm, mae fe'n galed. Yn enwedig yn yr munudoedd diwethaf. I ffwrdd o sesiwn ymarfer, be fydd di'n neud yn damser sbar? Dwi'n mynd yn nofio llawer, neud rhyw bath o recovery fanna. Ond hefyd mynd i'r gym. Dwi'n credu mae fe'n bwysig bod chi'n neud yn siŵr bod popeth yn barod am yr gêm am dydd Sul. Dyna ddigon ar y cwestiynau wan. Dwi jyst eisiau cael yr rhedeg ma allan o'r ffordd. O, ocê. Cwn i neud o, please. Oce, nawn ni dechrau gyda chi, y ddau o chi rhedeg rownd yr pitch ddauwaith. Dwywaith? Bant ni! Dwi'n mynd edrych ymlaen at hwn, de. Na fi chwaith. Mwy gan Angharad nes ymlaen. Da ni di gorffen Angharad. Na, unwaith eto. O, be? Stopper cwyno. Dwi'n deg. Angharad James di hi. Chwaraewr canol cae Cymru. Ac mae hi'n rhoi gwers ffitrwydd I ni. Efe 3 lap nethoch chi, ie? Ia. Angharad, diolch. Jocan. Nes I fwynhau Diolch am y sesiwn fitness yn gret. Wel, chi ddweud ydyn? Ddim di dechrau eto. Pardon? Sori? Na, ni ddim di dechrau. Da ni'n barod amdani wan, Angharad. Ocê. Barod amdani. Ni barod I dechrau? Ie. Oce, dewch yn ni. So mae rhaid I chi redeg lan i'r llinell. So na I demo. Toucho'r llinell gyda'r trod a'r nôl. A pob waith chi'n dod nôl i'r llinell yma. Ie? Ie. Lle mae'r peli, Angharad? Lle mae'r peli? Wedyn mae'r pel. Ie, wedyn mae'r peliau yn dod mewn. Oce, dwi'n barod amdani. Yn barod? Wow. Dim ras ydi cofio wain. Dwi'n barod. Bant ni! Pwyll bia hi. Ti'n mynd gwneud Angharad? Neis. O ie na, Angharad ti'n ffansi na. Na, dim heddi. Dwi'n ymlacio heddiw. Dyma'r un olaf. Na redeg gyda chi am yr un olaf. Come on. Na ni'n picio'r pas lan. Dim yn bach nawr. Dim gormod. Yr un olaf. O na, please. Redeg eto. Mi eisiau siarad am y peth. Yr un olaf. Mae hyn yn hawdd I chdi, Angharad. Na, dim yn hawdd. Mae'n edrych yn hawdd. Iawn boi. Dwi'n hapus o'r trydydd. Da iawn. Diolch, Angharad. Da iawn. Ti'n barod am y peth nesa? Ynddo. Angharad, be sydd nesa? Oce, so mae'r ffitrwydd yn bwysig iawn pam ni'n chwarae pêl-drod, ond hefyd mae rhaid i ni wneud popeth gyda'r bêl. So ni'n wneud bach o seithi yn yr gôl. Yn barod? Y math yma ymarfer ti'n licio? Ie, yn bach, ie. Mwy na'r ffitrwydd yn wir. Ond ie, mae rhaid i fi wneud bach mwy o seithi yn pam dwi'n chwarae, ond na, dwi'n hapus i wneud y peth fel hyn. Dwi'n pasio'r bêl I mewn. Mae gyda chi 2 touch. So, touch cyntaf allan o'ch trod, yn aros yn y D, a wedyn chi'n seithi yn yr gôl. So, bydd chi'n defnyddio'r trod dde o'r pas fi, a trod chwyth pan mae OTJ yn pasio ti'r bêl. Iawn. Ti'n deall? Ie, gan I weld. Barod? Iawn. Perfai! Ie, Ag yn ôl. Ie, a nôl, Troed chwith o'n. troed chwyth. Cant y bwyntiau I fi. Sgorio, ti fod I wneud, Heledd? O, sori, gêm anghywir. Perfai! Ie, Angharad!
Cer ymlaen Ows, mynd heb gorffen eto. Fedra am wneud dim mwy. Neu ddisgwyl yn fama amdano chi. OK. Bant â ni.